Babam Babethu. Ngilengele weni lokubulawa umbulalazwe. Indaba elahla amaqiniso nakakhulunywako kuvikwa ngobudala nobuncane, ubulili indaba emaphorotla. Ngiza nayo kabuthaka. Babethu, ngithunga ingubo la. Ingubo engiyithungele kudaneni, ngokuzithoba ngihlezi egagadwini ngiyazifunisisa ngifuna ukuzithola, ngoba bodadewethu nasele bakusobantu indawo wabo iyabalahlekela. Ngizikhotha amanqeba phezulu enirabeni nangaphasi emhobeni, ehodwana ngizwa ngihadekile emoyeni, kwangathi ngijugulule liphasi nabaphasi bangichiya emaweni. Yisele sitshaba Babethu, iiNgwenyama yabhodla izinto zahlala ngamananeko. Ngithumbusa umthumbuso ngesungulu ingamsobo watlola imlando yabokhokho, latlikitla inanazelo, izaga nezitsho kanye nembongo. Kanti konakalaphi ngoNdebele nasele ajanyelwa yipilo ngenhloko. Babam Babethu, amabandla athintrithekile, imithombo yomile, amasima azele imrhorhotshi sirarekile, isitjhaba sakho sifudukile, siduke satjharhatha nomango, silandela uBabethu. Akusenamuntu ekhaya, sekwasala imthangala kwaphela, kwasuka intonga kwasala ilithe bandla, imiraro irarene phezu kweminye, abobaba namasokana baquyile enkundleni zokuthintrana, indaba mlonyeni, imgadangiso wangequdeni, nemporiyana zilenga emfobeni zamasokana. Nakuyivunulo sele sekuyinto engasesebudisi esitjhabeni. Babam Babethu, imbuya zibhurukile, imilambo ichile, ichirho lifikile, imbeleko irhubutshekile, ingodlo zigirikile, isitjhaba sakho siphephukile, siphethule yinruthe ephuma esikhunwini owasitshiya sithunya. Kuthe abomma bakwakwazele bona iiNgwenyama ithabile, kanti iiNgwenyama yayingakathabi yodwa. Amaphogo afungwe bonobesa, abathula imlingekobe, bayithwesa bobaba, basundruzela abobaba ngesibuyeni, igwabo lagidwa mathari, nakuyingoma yahugelwa mathelerina. Babam, la kulapha isitjhaba sathoma ukubona khona abalobokazi baphenduka bojakalazi, bayilalisela amehlo iiNgwenyama yomango, balahla nemithetho yenilukazi. Babethu, ngibetha irhobhe, ngibetha ihlombe phezu kwelinye, ngoba kusenokwenzeka emkhawuleni ngeqile, indawami ngiyitshiyile, ngiyagagamela, kodwana ipumulo ayinasivalo. Nakubole ngengqenye uNdebele ubole woke, nangivula imbiza zakwaNdebele uNdebele uhlangahlangene, kurarene nelimi, libhalelwa kukhuluma ilimi lesiNdebele, liyatlhayela nemfundweni nakibo mabonwa kude. Ukuphetha isiko sele phenduka isikade, ifundo iqathaniswa nendanga. Isiko lethu lilulwaza ngibo bona laba banikelwa indawo ukuthi basithengisele. Ukuvunula isikhethu sele kwaphenduka umlando enithabathabeni zentolo, kuthiwa siblanzi. Mina ngifuna ubufakazi bona mbala sisitjhaba sikambusi womhlanga, sithathelwa ehloko nofana njani. Babam Babethu, kunesilonda la, isilonda sibhibhidlako, siphuma ubomvu, sibabela ubudoda ngoba ukuzwana akusekho. Thina sasazibona nanoma kungenzekani, kuliwe kangangani, ingoma ngiye ehlanganisa abobaba, ibuthelele namasokana, woke wakwanzunza newakwamanala. Kodwana namhlanje umlilo ubhebhedlile wafika nangemphadwini, usuyatsho umhlokonywa nakathi umlilo ukhwela inraba utjhinge bentwaneni. Sele sewufikile sombili, qala isokana lakwanzunza nalibongako libizwa uNzunza yedwa, nesokana lakwamanalo nalo nalibongako libiza uManala yedwa. Kurareka uMasombuka amkhulu, akasazi naye alandele yiphi, ekugcineni naye torhwana uzozikhetha yedwa. Babam Babethu, ngithi ngibuze, kanti mthandazo wani erholweni? Kanti abanentangaba bakwazi ukuvuma isino nofana ukugida igwabo na? Thoma nini abezimo bavuswa ngomthandazo? Thoma nini ikolo ibusa isintu? Nestethu sikabamkhulu uNyabela uvunuliswe njengomsegwabo. Thoma nini erholweni abentazana bangena ngamabhrugwana? Akusahlukaniseki phakathi kwabasegwabo nabentazana, ngoba boke bayafana. Mina ngiyathluwa njengendandane, kazi ngiyokukhothwa ngubani. Babami,
nakusisindu sona sagunya likhwekhwe, nakumumuntu yena wamunya likhwakhwa, nakungoma bona badliwa mnawa. Ngendlela izinto zenzeka ngakhona ngathi kwathiwa singahlala eminyango thina sahlala sabhambalala. Babami siyagula, asazi bona sigula nje siphethwe lirala namtjana sinesikhwakhwalala, ngoba kulula nokuthi irala lisibambe, ngoba sele sazenza bondlebe ezikhanyilanga, salithatha isokana elitsha salibeka phezu kwesihlalo lihlaba, savika ngokuthi sikhamba nesikhathi, salibala bona thina sisahlafunya ngomhlathi ongodla ungadli noma khuyini nini nanini. Babam, babethu, le yipi ipile akusiyo kanzunza nomanala besingabasukela. Ipile ngeyenhlapho commissions, ibandlane lafika laphadla uMndebele lalawula ubukhosi, ilimi kanye namasiko pilo, lasidosa ngempomulo, savaleka amaphaphu, sabhalelwa kuphefumulela abantwana imithetho. Namhlanje siphenduka izoni, ungumasoka asokile kodwana usiphulile isivumelano sakoNoqoli. Namhlanje sisazitshela bona sihlakaniphile kube kanti siphuphile sichaphile. Okubhlungu ukuthi abantwana bafela into abangayaziko. Babam, ukufa kwabantwana ukufa kwesitjhaba. Babam, yewungilibalele nami indaba ezizi ngifikele ngibhambalele. Kuzwakala iphimbo elingasebenzisa amagama kodwana langiyala lithe ngikutshele bona babam, yewuphuma isitjhaba sakho siyakuhloga, yewusikima ubhodle njengeNgwenyama isitjhaba sakho siyakuhloga. Akekho ungasidosa isitjhabesi ngaphandle komelusi waso. Babam, ingube engiyithunga kule angeze yasanela soke. Yewuthatha inaka lakho usimbese ngalo soke njengesikhukhukazi esifukemela amadzinyani waso. Yewusimbese babam, singasabulawa lilothe, ngitsho lona ilothe libhambelele phezu kobuthina bethu. Babam, yewuphume lisabalele, ukhombele ubizele sizakusabela kufanele. Babam, yewuphume njengeNgwenyama, uhlome ingikhali zakho uhlasele. Babam, babethu. Ikondlo lo itlanywe ngulungile Nikhakalon Mabhena. Ngiyathokoza.